Hello everyone, good morning. Phung phungo nono kaisa funny things phunukgano do. Kaisa manwi phunukgano nono tabuk ang. Ani husband, ani ukulokni back camera khe kisa hamya wng tongkha. Mama phone bui bui tam khai rikha. Iko, mo ani husband lichu kaimani baluk sukha. Omo se aswk bosor pore thaikha do. Thai phano naidi, bwthai koita oro. Kaisa bwthai no pura mwnwi kothok. Abono no omono khagwi naigano. Iko, bwthai kaisa no. Iko. So funny. Kaisa no bwthai. Mar wngkha. Iyang khe ang jami kaimani, oro kisa clean khai rikha ang. Jami kaimani omo. Tini khe ayang nogo kisa thanani, aboni bagwi tamni sanai tabo excited bo plus mom ni health bo kisa hamtaiya. Aboni bagwi kisa naina thanani. Moso kisa khaknani ayang twlangna bagwi ya, oroni bagwino khak kwlangano. Moso kaham kaham wng tongmaikha, bazarni mang chajagwi hamya wng thangbaio, aboni bagwi. Mai chaya swkangna khaknai? Okay. TV cover sinjo warwi finish, pura finish khaisika. Khibina se abo tabuk. Moso kisa khagana. Huh? Haman da. Ani khe hamliya yong chaisika. Hamya wng thangkha abo tab thaijak tongo mani. Tik. O moso bwlai thai tongla. Aro o korom moso bo tongo, moso korom dai. Korom da, korom, korom baba, moso korom puri aro. Tam hinba mono? Korom ta. Korom. Korom. Ang khagan da nung video khacha. Haliya. Khonto pui bangmani. Oro bujuri sari kha aswk. Wow. Moso korom. Moso korom ya diba? Ha? Ih, kono kaping kwbangma se. Abo wngkha se. Bujuri sari ma. Kwbangma se, tang khe busuk tor tongmo, tang khe busuk. Ai, taka piti ko kaisa klai. Hai, oro saru kya, oro moso, amo te khakna sa. U yang kok thani. Kuri kuri jaga kapi kita ha. Ya. Kotorma santi ba. Abo kwlwi si ko, kwlwi. Ser naila, tai ta. Oh, korano. Idhar, idhar, idhar. Nang khakna da? Ati kira khakba, yaphang e, ati kira. Thas thasu. Bedek chawan. Yakong ni. Abang yakong, yakong, abang khakri. Engko mo kisa. Engka, engka. Khari di, memory full ya di bani. Kumo kumo kari. Sorry, sorry. Khakliya. Kumung khakdi, kumung, kumung. Musu kasi manganang. Engka, engka, khaksin. Engka, stop. Nang betul khaknai anta do. Mama! Nana gogo thanani. Nana gogo thanana mama. Aingo thanai tabuk. Ready wngbai kha pack khe. Iko mama paikha. Ani husband bo ready. Tak chwng ongkhornai. Mama! Chwng nana no sopaikha na. Bini bai bai thwngwi tongo. Mai chagana ani husband bai. Mai chalaigana nogo phaimani tabuk. Iko. Rogwi tongo. Bai kwtal dish try khai poro. Chakumra bisingo mosdeng dawi baja. Oro muya soman tei toktwi baja. Mai chagana tabuk nogo phaimani. Yo, dadu ni nogo. He mama. Iko bai ba mama, phadi, phadi, hago, phadi, phadi. Phadi. Iko yang phadi. Nok ganti nok nari gam, phadi hago. Phadi. Taka phadi aro phadi. Iko nana, nana bor nana, iko nana. Iko, phadi iko. Ganti nok. Kitchen kwtal. Tang tongo ta. Ini kana ring era ne. Ni, kari, kari, kari. Kalian thani. Kalian, ini anak dom di, nana ma bono. Chikon khe khaikhe nang bwle ang ba. Rina nangkho ba. Ih, nana ni sosa mama. Dadu ni. Dadu da kaikha nana da kaikha. Wow. Chini kitchen nok paya kho aboni bai bai. Mane ma oro wngkha room shift khai rikha hingke kitchen ni agi tin ni tongma bwla. Abo cha khai tongo ta. Chan ta. Baba oro cream bolok tumani iko. Ani husband bo tunai phai tongo, oro egg roll tumani. Ei nang ya sak. Eko yang on chin kitchen wngnai ta yang side. Fridge o daya thandai thango, au ta bolo da ta. Ai tam thali rok tujak sa baba. Cooker o sonta hinge tamo no thangla. Nogo phainai kisa maimung rok songna baino help khaiyang ta. Ang to bisi songya tamni hinkhe ani khe cherai kwlwi kho bwla. Baini khe ba torkha. Kisa misa help khaiyang ta bisi to khaimi. Hinkhe tini tam songna nai abo nono phunukha ta tini vlog o. Chwng decide khailaka tini wahan mosdeng kisa khainai. Gabon ulo jinga bai ano kisa songnai ta. Ang to songya, bai songnai, ang just logi tongnai bai bai. Kok salai salai hinkhe tei kisa maimung songna do bwla. Bagwi. Nai tongdi norok oro tabuk. Ang khe oro jinga helep rikha, jinga bai asanai. Iko moso rok wngkorok ready khai rikha ta. Bai oro ready khai tongo, wahan mosdeng tei mai song tongo. Mama, nana ni nagachi. Nini yong tamo mui songkha nai gana hai. Mani, oi. Mani peng mani. Oi. Sawano, sawano. Ade kholok kwlang tir. Tumani. O jinga bai a songmani. Ye kidhar hai? Oh my God. Pork kidhar hai? Wah, mo wahan mosdeng. Mo horni bagwi tabuk chwng chasinai. Bwkra bari. Tisa. Again. Tabuk chwng mai charani hinkhe khwna. Good morning, phung aikha. Phungo tini ni tamo rok songna nai abo rok share khe nono. Bwsai akoi cha nung paikha, bai cha khaimani. Eko, ma oro muya hele paikha. Bai oro maimung song tongo. Muya chakhwi. Muya chakhwi songnani, muya chakhwi. Muya chakhwi chana muchung hini baba miya muya twi hayo. Wamlik muya. Abono songnai ta. Eke haguni. Haguni bwtwi. Lubiya bwtwi haguni. Baini bwsajwkni. Bai no mui ma songo kha, iko wahan kisa narwkjak tongmani, abono ma muya helebwi rimani, abono chakhwi chana muchungo hinwi, ang chana muchungo hinwi bai songwi rikha ta. Tabuk ani husband bai ang oro phungni mai mui chana nai tongo. Tei kaisa hinkhe norok ani vlog rok regular naina muchungkha hinkhe ano subscribe khai tondi. Ang regular to rimaya, hai phano like 3 days, 4 days ulo cherai gwnang aswk jora kwrwi vlog rok rinani. Hinkhe subscribe, like tei chajakhe bo share bo khai ribaidi.